Okay, mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩ nake vaa Vuusya Ungu, ũla wamina kũtumbuĩsa mashambiki mpaka makoma na makwatwa nĩ kwombosya. Karibu sana. Kwa masyĩtwa nĩtawa Dominic Mwase wa Mbithi kana Vuusya Ungu, sura mbaya duniani. Mũndũ ũla sura yake personal, wĩthaa avw'a ata wakĩtie kũlekw'a ta ĩtumbĩ no ti kũsyawa mbaitũ. Mũndũ ũla watũmĩkaa ĩvinda ya tene kũtelemya syana nĩ kenda iye. Nũndũ nethaa mbw'a mũsele. Okay, yes. Kwa tavye umĩte Ũkamba wĩva? Kwitũ nĩ vandũ vetawa Kithiolo Village, Kivingoni sub-location, Ndalani location, Yatta constituency, Machakos County, Kenya, Africa world. Introduction ĩsu ĩkalĩ mũno kabisa. Wathi wambĩĩe kwina wathi ĩndĩĩ na wambĩĩe kwinĩa va? Nye wathi nambĩĩe kwina, nambĩĩe nĩ sukulu, lakini kũka kũkũna ngitaa ya kũnenga mbesa nakũnie 2004, nĩandĩkĩtwe nĩ mbandi yeetawa Mavoloni Boys. Ya Jose. Ĩĩ, ya Buda. Ũkũnĩte mbandi syana ata kũvika ũmũnthĩ? Mwa nĩngũnĩte mbandi mbingĩ, nĩngũnĩte Mavoloni. Nĩ mbingĩ njalĩkya kũkuvĩ. Ta lo itatũ ila. Mavoloni, Ndithinĩ ya Patũ, Kasolo, kwa Mũtemba. No nesĩlaa kwa mwana ũmwe wĩtawa, ũtume wĩtawa Kana Mbovi, Ngoso Squad. Okay, that's nice. Na yu kwa tavye, okay, wambĩĩe yu kwambĩĩsya mbandi yaku officially ya Ndalani? Mbandi yakwa nambĩĩsye mwaka wa 2006. Nĩw'o narekodie volume 1 yakwa ĩtesĩkĩe nĩ Mĩsĩ no inye. Nũndũ ĩla namĩrekodie, no inye namĩthukĩĩasya mwa mbaitũ. Yaĩ kĩting'e. Kyo kyaĩ, kyasi tikĩte ũu nũndũ kyo, ko no ta inye Mĩsĩ, ĩ mũndũ wa Mĩsĩ. No kĩla narekodi volume 2, ĩvinda yĩu mbandi yakwa namĩtaa Kĩthiolo. Ya Pasi. No kana rekodi volume 2 wetha yakwa yĩsĩkĩe na mbokola. Malikanga ngyo kuma kwini ngũna ya mbandi. Mwaka wa 2008, nĩw'o narekodie wathi wetawa, 2007 ĩtha nĩw'o narekodie wathi wetawa Mũtĩ wa Wendo. Na navĩndũa mbandi namĩta Ndalani Boys Band. Ĩndĩ yu andũ mambĩĩa ũvana ve kĩndũ kĩvw'aa mũndũ kinie. Nakwĩthĩie ve kĩveti kyekaa dubbing vaa vakuvĩ na Peace Molu. Nĩvo neenthĩie wathi waku ũvumĩte vau. Kĩtawa Meko. Meko. Nĩyo si. Nĩ sawa. Kwa tavye mashambiki. Before. Simũ ĩĩ nsumbũa mũno mashambiki makwa, lakini namba mĩtile. Yu tavye before ũlike wathinĩ, kana before ũkwate syĩtwa, nĩ mawĩa meva funny ala wakũnie ta hustler? Kĩndũ kya mbee, naminie sukulu 1999 standard 8. Ĩla naminie kwitũ kũyaĩ kĩndũ. Nĩyambindĩie anga mbovi natoloka na ũtukũ nathi ndĩthya vandũ vetawa Kĩvĩngonĩ. Na ĩna ndĩthya ĩna ĩkinda ĩla ya mbũlũlũ. Yĩthaw'a kuma kwakya mpaka wĩoo, mpaka tũvii twamanya ũtethĩa tũyũngĩa. Ĩla yavĩta kana ngũa. Ĩĩ, nĩ ũtethĩa tũvii tũyũngĩa na ngĩa tũona nĩ mwenzao. Na uma vau, nĩnookie, ĩvinda yĩu Mũsyoki ayeetiwe kyaũ kyalo, nooka mũsyĩ kwa Mũsyoki nekala ku mũno, ndikũna mbandi yĩtawa Kĩtũ. Na uma ku nĩw'o nookie kũu Ilovi. Nooka Ilovi nĩw'o nookie na nalika mũjengo. Nambakanga mũjengo wĩsa ĩthĩa wĩkua na, ĩvinda yĩu kũyaĩ machine sya kwambĩlĩlya na nani kũya ngolovanĩ. Nĩwe wakua, mpaka ũkenzeka nzw'ĩĩ sya vaa ngũkwĩa. Ũkesa ĩthĩa ndwĩ nzw'ĩĩ. Vavw'aĩte au nthĩnĩ. Nĩ kũnyala. Vavw'aĩte au nthĩnĩ, vate nzw'ĩĩ. Yo nookie vu nooka naandĩkwa hotelinĩ. Hoteli nakuaa ngosi ya vati. Hoteli waandĩkĩtwe hotelinĩ va? O vaa kwa Njenga. Kwa Njenga no nĩw'ĩte sya vati mũno. No so. Owe. Ja, ino mavu nĩvo nookie ĩndĩ. Nũndũ we Ngai nĩ Ngai. Nĩw'o nĩsĩ na nesa kumĩla. Ũtavya mashambiki, ĩsyĩtwa yaku ya Vuusya Ungu yaumie va? Nũndũ yĩ ũtata mũno. Ĩsyĩtwa yakwa ya Vuusya Ungu andũ aingĩ nĩmayĩsilĩalya naĩ. But nye nasya, mwĩsikwi kana mwĩsilya nĩwe mũthũku. Nũndũ nyie wĩthaa ũimaanisha wĩsikawa kana ũkesilya tĩw'o. Nĩandĩkĩtwe nĩ mbandi yĩtawa Mũtemba. Tethaa tĩ imwana 17. Na itwaendaa tũkakomboa, ĩvinda yĩu kũyaĩ mbesa. Twaendaa tũkakomboa nyũmba ilĩ. Kwoou ĩla nyũmba ĩkome andũ meana? Vakuvĩ nana. Andũ nana, nĩ sawa. Mũonza na nusu. Na nye nũndũ naĩ mũĩ, namanya vau ngua kĩtanda vaithaa competition. Nĩvo nalikaa. Ngakoma vaa. Ivesa ũtwĩka na ungu mũikavũsye ungu nĩ kya kyaũ? Nĩkwavũsya ungu. Ĩsyĩtwa ya ng'ara. Nalikĩla vu. Ja, yeah. Aki, aki we. Okay, yu twĩmina ũtonya kũtavya mashambiki maku ata? Mashambiki makwa kĩla ndonya matavya kĩndũ kya mbee nĩ kũmatũngĩa mũvea. Kya kelĩ nĩ kũmea maikaa, noe nĩ kũnĩ support. Meew'a wathi wakwa, malike YouTube masisye. Na vala ve wathi wakwa w'onthe, mathi masisye nĩ kenda nĩendee ona ũkwata o mang'ondo. Nũndũ mang'ondo nĩmo mũndũ vaa ndunianĩ. Na meew'a vandũ nambĩte ndanzi, mayũka, mayĩva. Ndikwata o kĩndũ, ndiĩ boost. Eh? Kenda talent ĩsu namĩĩa.